ca guiˇ toˇ e tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui aˉ poꞈ hk'a shuˍ te veuꞈ k'ai gaˇ ve pa taw leh, a shu yawˇ ve aˉ poꞈ saiˆ g'aꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ sheˍ le. A meuꞈ teˇ hkui peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ aˉ poꞈ saiˆ hk'aˬ hk'e ve ve saiˆ g'aꞈ ciˉ hto laˇ sheˍ. Teˇ hkui laꞈ haˉ awˬ meh piˇ laˇ ve awˬ nyiˇ chi g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ g'aꞈ meuˇ laˇ lo teˇ nyi k'ai k'awꞈ guiˇ toˇ e ve k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˆ poꞈ te miˆ tuˬ g'aꞈ hk'a dehꞈ kuˇ e laˇ leh yuˬ e laˇ sheˍ tehꞈ teˇ naꞈ g'aꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ leh, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui ponˬ laˬ ve 2018, 19, 20 htaˇ shaw hpoˆ taˍ ve hpu taˇ chi 343 cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ te k'o, bon pawehˇ te g'a lawꞈ lawꞈ hpu taˇ g'a-oˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'e leh oˇ htaˇ ve maˇ shuˍ le. Oˇ htaˇ ve aꞈ kehˉ nyi pfuhˍ shehˆ pfuhˍ k'awꞈ hk'aˆ taˆ la ve pa taw, ngaˬ hui hk'e ceh tiˉ k'o bon pawehˇ te maˇ hpehꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve teˇ hk'awꞈ ve teˇ shehˉ teˇ shehˉ k'awꞈ keu k'ai k'oˆ daꞈ leh, ngaˬ hui cehˬ hk'awꞈ paˉ k'awꞈ keu laˬ ve awˬ hk'e leh, teˇ hkui laꞈ haˉ hk'a peu-eˬ baˬ hk'aw g'a keu a ve awˬ hk'e leh, 45595 htehꞈ 403 hk'e g'a-oˬ naˉ le chi ngaˬ hui baˬ hk'aw g'a keu taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ laˇ loˍ laˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le, maˇ g'a taˇ laˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ 13. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ leh ngaˬ hui teˇ hk'aˇ lo cawˇ daꞈ cawˇ daꞈ, awˬ daꞈ awˬ daꞈ, Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ nyi kuiˬ hk'aw piˇ ve Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Law k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ haꞈ ve co co awˬ chawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, hk'a peu-eˬ k'o nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ yaꞈ k'aw toˇ k'ai chehˇ htawˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ geh toˇ piˇ. Co ha ve yaꞈ k'aw toˇ htaˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ geh toˇ piˇ, nawˬ geh toˇ piˇ. Nawˬ naˍ poˍ hk'aˇ suh pa taw, nawˬ geh tiˉ ngaˬ htaꞈ toˇ piˇ, nawˬ geh toˇ piˇ. le, nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Nawˬ geh tiˉ ngaˬ htaꞈ toꞈ k'ai tcuh laˇ. Co ha ve yaꞈ k'aw to htaˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ geh toꞈ piˇ, nawˬ geh toꞈ piˇ, nawˬ ngaˬ po hk'aˬ suh pa taw, nawˬ geh tiˉ ngaˬ htaꞈ toꞈ piˇ, nawˬ geh toꞈ piˇ. Kawˆ tuˬ dawˬ ha tuˬ htaꞈ ngaˬ g'a hpuˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ shehˍ laˇ sheˍ. Nawˬ mvuhˇmiˬ lo ngaˬ g'a gaˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ laˇ shehˍ htaꞈ nawˬ bawˬ taˍ laˇ sheˍ. Co ha ve yaꞈ k'aw to htaˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ geh toꞈ piˇ, nawˬ geh toꞈ piˇ, nawˬ ngaˬ po hk'aˬ suh pa taw, nawˬ geh tiˉ ngaˬ htaꞈ toꞈ piˇ, ngaˬ htaꞈ toꞈ piˇ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 407 maˬ, naˍ baꞈ 407 maˬ Awˬ pa haꞈ shaˉ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 6 ka naˉ 19 te leh 21, 24, 26, 31 te leh 33 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ canˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo, nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh te maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, canˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn caˍ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve tanˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ saˍ laꞈ ma na jeˇ laˬ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw k'ai chehˇ htaˇ, suhˍ nawˬ hk'aˇ yaˇ miˇ hkawˇ htehˇ awˬ moˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ teˇ geh tuˬ leh, k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ k'aˍ ma a shaꞈ g'a te kuiˬ, hpu shi mawˇ jeˬ g'a caˇ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh nawˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naˍ laˇ, bon te bon naˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve daꞈ jaˇ ve bon shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ laˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ, nyi ma le leh tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ, i jaˇ ve chaw awˬ pon tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ tcuhˉ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˇ leh yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to geh teˇ geh nawˬ ve mawˇ jeˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ puiˉ ve ngaˬ hui geh lo cawˬ ve nyi ma co ha geh teˇ geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ peu leh teˇ geh chiˇ aꞈ leh chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ, Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 30, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 30, ka naˉ ehˉ 7 te leh 9 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 775 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 30, awˬ nu ve tawˇ naˉ ve tawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ suh sheˍ g'uˇ suhˍ nawˬ geh nyiˇ ceuˬ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ, paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ ceh peꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ cawˬ maˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ la tuˬ yoˬ. Gaˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve k'o, shu ve mawˇ ca hk'awˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpawnˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ taˍ htawˇ, ponˬ laˬ ve shiˉ tawˆ te nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, aˉ nyi shiˉ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ, ha lehˬ ha k'a chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ taˍ peuˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 2025 hk'awꞈ ha pa 5 maˬ teˇ maˬ ve 18 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ la chehˇ peuˬ ve lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma mawꞈ k'aw chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jeˇ laˬ chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ hpuˇ daꞈ keunˍ ve, g'a k'oˆ yaꞈ g'a yaw yaꞈ g'a te yaꞈ taˍ ve, g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cehˇ haꞈ k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha geh lo jiˆ laˬ chehˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ law loˍ chehˇ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ a ciˉ haꞈ k'aˉ leh na yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ, chiˇ mvuh chehˇ ve geh teˇ geh yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ kaꞈ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ pon kaꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 30, ka naˉ ehˉ 7 te leh 9 hk'a gaˬ kaꞈ g'aw teh taˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ caˉ te leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ lawn hteˇ lehˬ hto maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi bon caˇ lawˬ laˇ ve, yaꞈ nyi bon lawˬ chehˇ ve pa taw, g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma gu chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw laˇ leh, bon hkawˇ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le, haꞈ yuˬ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ hawˇ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve pa taw leh, g'a taˇ g'a luˬ ve hk'e le, nyi ma awˬ to co ha htawˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ laˬ htaˇ leh maˇ shuˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ leh k'oꞈ e g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Bon hkawˇ a maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yehˇ piˇ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, miˬ hiˆ ve kaꞈ, teˇ ti teˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o mvuhˇ haw uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o yaꞈ nyi haw chiˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o awˬ hk'e